Wissen acḥal iseggasen i iɛeddan gar lweqt n Qayen d Ḥabil, arraw n Adem, lakked lweqt n Sidna Nuḥ. D iluluf n medden i d-ilulen deg ddunit, yerna medden merra izedɣen lqaɛa qelben iman-nsen ɣef Ṛebbi, xeddmen dima lbaṭel. Mi d-ilul Nuḥ, at ddunit xesren merra. Ittwakteb, Sidi Ṛebbi iẓra ccum n bunadem meqqer. Ixemmen n wul-is ttmalen kul ass ala ɣer ccer. Dɣa yenna-d Sidi Ṛebbi, ad ssengreɣ ɣef wudem n lqaɛa argaz-nni xelqeɣ. Lameɛna Nuḥ yufa ssmaḥ ɣer Ṛebbi. Nuḥ d argaz aḥeqqi, d bab n sswab gar irgazen n zzman-is. Nuḥ idda d Ṛebbi. Ittwakteb diɣen, Ṛebbi iẓra lqaɛa atta tefsed, imi mkul lxelq ifsed abrid-is ɣef lqaɛa. Dɣa yenna-yas Ṛebbi i Nuḥ, iwweḍ-d zdat-iyi lefkak mkul aksum, imi ččuren lqaɛa d aɣeṣṣab, ad ten-ssengreɣ nutni d lqaɛa. Ṛebbi yenna-yas i Nuḥ, uqem iman-ik ṣṣfina s usɣar, yeɛni lbabur ameqqran. Akka i yenna Ṛebbi, ihegga leslak i Nuḥ d at uxxam-is seg lḥekuma iweɛṛen yis ara yeḥkem ɣef ddunit. Ittwakteb, Nuḥ ixdem akken i s-yumer Ṛebbi. Akken yebna ṣṣfina, ixebber-asen i yimdanen i s-d-izzin ɣef leḥkem n Ṛebbi ara d-iɣlin ɣef wid idɛan. Yenna-yasen akken Ṛebbi d aḥeqqi, ɣef ddemma-agi ilzem-as ad yeḥkem ɣef ddnub ay denben fell-as. Iḥell-iten ad tuben, ad uɣalen ɣer Ṛebbi iwakken ara iḥun fell-asen. Lameɛna, wid i t-islan ugin ad ḥessisen i yimeslayen-is, ur qeblen ara lexbar-agi i sen-d-iwwi, ṛwan taḍsa, ttkellixen fell-as. Akken ikemmel Nuḥ lbenni n ṣṣfina, Ṛebbi yenna-yas, kcem tura deg-s keččini d at uxxam-ik akk, alaxaṭer ẓriɣ-k d aḥeqqi ay telliḍ zdat-iyi gar sself-agi. Ṛebbi ur yebɣi ara ad issenger leḥwayeč n leḍyur merra. Daymi, iwakken ara yessemneɛ laṣel-nsen, yumer-as i Nuḥ ad issekcem yid-s ɣer ṣṣfina ddekker d nnta, mkul ṣṣifa leḥwayeč n lqaɛa, mkul ṣṣifa leḍyur igenni. Akken kecmen akk ɣer ṣṣfina, yeɛni Nuḥ d tmeṭṭut-is, tlata warraw-is d tilawin-nsen, Ṛebbi yeqfel tewwurt fell-asen. Nuḥ d at uxxam-is lakked leḥwayeč-nni ufan iman-nsen zdaxel ṣṣfina. Lameɛna wid iḥeqren lexbar i sen-d-iwwi Nuḥ qqimen ɣer berra. Iwweḍ-d ass leḥkem n Ṛebbi. Lehwa tewwet seg igenni s icercuren. Mkul lǧiha ɣef lqaɛa llant tḥemmalin, teɣreq ddunit. Medden rewlen ɣer idurar iwakken ara menɛen. Lameɛna yettwakteb, ketren waman aṭas armi ɣummen akk idurar ɛlayen. Immut kra n wayen ittembiwilen ɣef lqaɛa, d wayen ileḥḥun ɣef tɛebbuḍt, d medden akk. Acu ɣef i yeḥkem akka igenni Ṛebbi ɣef at ddunit? Ɣef iǧal n ddnubat ay denben fell-as i yeḥkem fell-asen. Alaxaṭer ugin ad ḥessisen i lexbar i asen-ixebber Nuḥ. Mmuten merra. Ḥaca d wid ikecmen ɣer ṣṣfina i imenɛen seg lmut-agi iweɛren i yesseɣli Ṛebbi ɣef wudem n lqaɛa. Nuḥ d at uxxam-is ufan taseddarit deg ṣṣfina. Lameɛna at ddunit idenben yugin ad ḥessisen anḍar Ṛebbi s uqemmuc n Nuḥ. Mmuten merra. Aḥkam n Ṛebbi, yeɛni aɣraq n ddunit, yewwet at ddunit, issenger-iten. Lameɛna medden ikecmen ɣer ṣṣfina ufan taseddarit. Lehwa teɣli-d seg igenni ɣef lqaɛa, d tin diɣen i d-ɣlin ɣef ṣṣfina. Lameɛna wid illan zdaxel ufan iman-nsen di laman. Akken iffeɣ Nuḥ seg ṣṣfina, Ṛebbi yefka-yas lweɛd belli sya ɣer zdat ur issenger ara maḍi ddunit s ṭṭufan akken ixdem tikkelt-nni. Lameɛna nessen ad yeḥkem Ṛebbi ɣef at ddunit deg lefkak n ddunit, ɣef iǧal n ddnub ay denben fell-as. Yelzem-as i Ṛebbi ad yeḥkem ɣef wid merra idenben fell-as, ḥaca ma tuben. At ddunit merra llan d imednuben zdat Ṛebbi, iwmi ulac yiwen ur nednib ara. Kunwi a leḥbab, alaxaṭer tdenbem, ad yeḥkem fell-awen Ṛebbi diɣen, ula d kunwi. Ḥaca ma tufam taseddarit d leslak akken i yufa Nuḥ ara tmenɛem. Ṛebbi ihegga fell-awen leslak-agi. Ɛni ur tebɣam ara ad tt-tissnem, iwakken ara tmenɛem seg wurrif n Ṛebbi ara d-yasen f ddunit? Qelbet, dɣa ad tafem. Dumet di leqraya n wawal n Ṛebbi, dɣa ad tfehmem anida i yettwaf leslak-agi. Ttkellixen akk medden mi Nuḥ ibna safina, ay amehbul qqaren imi ulac lgerra. Ṛebbi isellek Nuḥ, Ṛebbi isellek Nuḥ, ɛla xaṭer yuɣ awal-is. Bunadem iḥemmel abrid isehlen, iḥemmel ad itbeɛ lɣaci, ad yili gar wid ixeddmen akken ixeddem netta. Iwɛer i yiwen ad ibedd weḥd-s ɣer lḥeqq, am akken ixdem Sidna Nuḥ. Lameɛna, zdat mkul yiwen deg-neɣ, iḍ-agi, llan sin iberdan, ur izmir ara walbeɛḍ ad iddu deg sin-nni, isefk-as ad ixtir anwa d abrid ara yetbeɛ. D abrid n ṭṭaɛa i Ṛebbi i yettawin lbaraka. D Sidna Sliman i d-yennan, ila ubrid iṭṭahren d lewqama i bunadem, lameɛna isufuɣ ɣer lmut. Mebla ccek, medden-nni n lweqt n Sidna Nuḥ ḥesben teddun deg ubrid ilaqen. Ḥesben Sidna Nuḥ ihbel mi yebna ṣṣfina-nni mebɛid ɣef lebḥer imi ulac lehwa. Ḥesben d amɣar kan ur nessin ara. Acḥal i yewɛer i Sidna Nuḥ ad idum deg ubrid-nni n ṭṭaɛa i Ṛebbi, imi ula yiwen ur iḥessis i yimeslayen-is, ula yiwen ur ibedd ɣur-s. Ass-agi deg ddunit, mkul yiwen itbeɛ abrid-is akken i s-ihwa. Medden ttwaɣelben s ccer. Cumen bunadem meqqer, ixemmimen n wul-is ttmalan kul ass ala ɣer ccer. Ittwakteb deg Inǧil, am akken llan wussan n Nuḥ, akken ara tili tisin n Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Deg wussan uqbel aɣraq n ddunit, medden tetten, tessen, jewjen, ttaken i lezwaǧ, armi d ass mi yekcem Nuḥ zdaxel ṣṣfina. Ur d-rrin ara s lexbar armi d ass mi d-iwweḍ uɣraq yewwi-ten irkul. Ittwakteb diɣen, mi qqaren medden lehna d lɛafya, imiren deg taswiɛt ad ten-tḥaz texsart am lujaɛ n tarwa i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut llan s tadist, dɣa ur menɛen ara. Am akken llan wussan n Nuḥ, akken ara tili tisin n Sidna Ɛisa. Yerna tessnem Sidna Ɛisa ad d-yas di lefkak n ddunit, uqbel ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit ixesren. Ittwakteb deg wussan-nni ineggura, ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen, ara ileḥḥun s ccehwat-nsen, ad inin, anida lweɛd n tisin-is, alaxaṭer seg wass mi mmuten lejdud, kulci iteddu am di lebda uxlaq. Ssid ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel lweɛd-is am akken ɣilen kra n medden. Lameɛna iṣebber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad issenger ula yiwen, lameɛna yebɣa ad tawḍem akk ɣer ttuba. Ad d-yas wass n Ssid am amawker deg yiḍ. Ass-nni igenwen ad xfun s lḥess ameqqran, leḥwal yerqen ad fsin, lqaɛa d ccɣel ilan deg-s ad rɣen. Zdat Ṛebbi, yiwen wass am 1000 n sna, 1000 n sna am yiwen wass. Lameɛna s lweɛd-is nettraǧu igenwen ijdiden d lqaɛa tajdiṭ anda ara yezdeɣ lḥeqq. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, amek i tettafem iman-nwen? Tellam am Sidna Nuḥ yumnen awal Ṛebbi, iheggan iman-is i wass uḥekkam Ṛebbi, neɣ tellam d wid itetten, itessen, izewjen, ittaken i lezwaǧ, mebla axemmem ɣef wayen ara d-yasen? Imken tellam gar wid ittkellixen ɣef iḥeqqiyen yumnen s Sidna Ɛisa, yumnen ad d-yuɣal ɣer ddunit, ad d-yawi kul win yumnen yis, ittkellen fell-as i leslak, ad yili yid-s i dayem. Nutni, am Sidna Nuḥ, ur ttilin ara deg ddunit mi ara yeḥkem Ṛebbi fell-asen. D tidet, ayen i d-yenna Sidna Sliman, ila ubrid iṭṭahren d lewqama i bunadem, lameɛna yessufuɣ ɣer lmut. Ḥadret, ay atmaten, ad tafem iman-nwen deg ubrid-nni, asmi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Di lweqt n Nuḥ, akken iwweḍ-as lḥekma, Ṛebbi yenna-yas i Nuḥ: "Kcem tura ɣer ṣṣfina, kečč d at uxxam-ik akk." Akken yuɣ awal Ṛebbi, ikcem ɣer ṣṣfina, netta d at uxxam-is, ufan iman-nsen di laman. Ulac lxuf fell-asen imiren. Dɣa Ṛebbi irra tewwurt fell-asen. Tewwurt-nni i kecmen, akka akken i menɛen seg wurrif n Ṛebbi i yeɣlin ɣef wid i yugin ad kecmen. Wid-nni yugin ad nḍer Ṛebbi, wid ikellxen ɣef Sidna Nuḥ i d-yusan ad ten-ixebber ɣef lxuf yellan zdat-sen, mmuten. Rewlen ɣer idurar iwakken ara menɛen, lameɛna ketren waman armi ɣummen akk idurar ɛlayen. Ḥellen-as i Sidna Nuḥ ad sen-yeldi tewwurt, lameɛna ur yezmir ara, alaxaṭer d Ṛebbi i tt-iqeflen. Ass n lemzeyya-ines iɛedda. Yenna-d Sidna Ɛisa: "D nekkini kan ay d tewwurt. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittusellek." Ṛebbi ihegga leslak fell-aɣ diɣen. I mkul win yebɣan ad yekcem ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi, izmer ad yekcem. Ilzem-as kan ad iqabel win i d-iceggeɛ Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi iqqar-awen: "Ass-agi d ass meqbulen, ass-agi d ass n leslak." Kecmet tewwurt n leslak i ihegga Ṛebbi fell-awen uqbel ara ifat lḥal. D Ṛebbi iman-is ara iqeflen tewwurt yiwen wass, imiren ad isseɣli urrif-is ɣef arraw n nnfaq, yugin ad qeblen leslak-is, wid ikellxen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wid i d-innan deg ddunit-nsen ur immut ara ɣef ddnubat n wat ddunit. Ur ttraǧut ara azekka, alaxaṭer imken ad tafem ifut lḥal fell-awen. Ad tilim gar wid ara yinin akken ittwakteb: "Ay idurar, ɣlit-d fell-aɣ, ɣummet-aɣ, imi tettaggadem ayen ara yeḍrun." A leḥbab, ur tebɛet ara lɣaci, medden iqqaren leḥwayeǧ-agi d lmuḥal. Ur tebɛet ara abrid iwesɛen anida teddun aṭas medden, alaxaṭer abrid-agi ittawi ɣer texṣert. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini kan ay d tewwurt. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittusellek." Ass-agi d ass imeqbulen, ass-agi d ass n leslak.